Күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, эһигини саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа хас бэйэтини саайы тахсар уонна диэн биэриитэ уруйдуур, айхаллыыр уонна оттон өрөбүллэр саҕаламмыттарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиир. Күндү тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр үгүрү-сүгүрү итии тэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун, үөрүүгүт үксээтин уонна бу кэрэ киэһэҕэ саха телевидениетин саамай сэргэх биэриитигэр холбоноҥҥут биһигини кытта бииргэ буолуҥ ыытааччылар Зоя Сылгытова, Аскалон Семенов. Сэргэх настырыанньаны, сойбот сонуну, интэриэһинэй ыалдьыттары эһиэхэ анаан билиһиннэрэргэ, көрдөрөргө бэлэммит. Онтон билигин тутатына Зояттан ыйытыахпын баҕарабын. Сөп? Бүгүн туох күнэ билиэтинэрий? Бүгүн мин билэрбинэн волейбол күнэ, онно сэ гражданскай авиация күнэ, онон туох бар бу эйгэҕэ сыһыаннаах дьону түгэннэн туһанан быһа эфиргэ туран ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Уонна үсүһүнэн отой долгуйан туран эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кими буолуой? Эйигин Аскалон! Тоҕо буолуой? Билэн туран да, тайдын да. Билэн турабын. Тоҕо диэтэр мин бу тоҕо эҕэрдэлиибиний? Тоҕо диэтэр бу саха көрдөрөр иһитиннэр компанияҕа саха сирин барытын уһугуннарар саҥа күн биэрии 20 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Онно үлэлээбит дьоннору үлэлии хамсыы сылдьар үлэһиттэри эһигини барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Махтал буолуохтун! Саҥа күн кырдьык сахабыт телевидениетин саамай бастыҥ биэриитэ. Тыһыынчаннан киһи сарсыарда аайы бу биэриинэн уһуктар буолуохтаах бэлиэр 20 сылааһа охсубут. Онон дьэ түгэнин туһунан өссө төгүл бука бары көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ, аны билигин өссө биир ыйытыылаахпын Зоя. Эн хаһан эмит олоххор олох чугастан ола бу ытыс тиэр чугаһыттан муус устарын көрө сылдьыбытыҥ да? Муус устарын. Аха. Көрөн бу, көрөн, уоннаттан муус устарын, саас кэлэрин ис сүрэхпинэн диэн астынабын, кэтэһэбин. Тоҕо буолуой, тоҕо диэтэххинэ бу уп-уһун тыбыс тымныы кыһыммыт бүтэр, уоннатан самаан сайыммыт кэлэр, дьэ кыргыттар киэргэнэбит, симэнэбит, ырбаахы кэтэбит, дьэ бу блеватникпытын, баккыларбытын барын устабыт. Ыһыах буолар күөх окко үктэнэбит. Наһаа үчүгэй. Уоннаттан туох баар куһаҕан мунньуллубутун бу муус устан уста турдаҕына алаадьы ууран куһаҕаны ыытыахха сөп диэн Уонна ыраастаан кэбиһэр буллаҕа дии. Кыдьык муус устара диэн айылҕа сүдү күүһүн бэлиэтэ буоллаҕа уонна дэлэҕэ бу Дьокуускай куоракка ыытыллар саамай улахан бэстибээлбитин муус устар диэн ааттаабыттара буолуой. Дьэ, күндү доҕоттор, күндү көмүс сэгэттэр, Дьокуускай куоракка бэлиэр хаһыс да төгүлүн быйыл муус устар ыччат бэстибээлэ үрдүк таһымҥа ыытылла турар бэрт сотору кэминэн финал буолуоҕа. Бэлиэр Дьокуускай куоракка республика араас муннуктарыттан бастыҥтан бастыҥ биһиги ыччаттарбыт муһуннулар. Төһөрө долгуйа сылдьалларбыт да Кинилэр кытта биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит, ипсэтиэхпит уонна кинилэр кытта билсиэхпит. Ол эрэннигэр биһиги эһиэхэ анаан оонньуулаахпыт. Дэрэ. Ол оонньуубут кыайыылааҕа этэн кэһэм эрдэ, дьэ бу интрига диин да. Дьоллоох Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр турар Самородок бассейҥҥа биир ыйы супту босхо сөтүөлүүргэ купаһалыырга сертификат бэлэх уунабыт. Бастакы сөптөөх хоруйу ыытан ыыппыт киһи көрөөччүбүтүгэр. Мин наһаам сыыра турабын олох бу сертификакка тоҕо этэ кырдьык сөтүө диэн киһи доруобуйатын олох үчүгэйдик чэбдигирдэр, үчүгэйдик сөтүөлээҥ, самородок бассейҥҥа тиийиҥ уонна суруттарыҥ, чөл доруобай чэгиэн буолуҥ күндү көрөөччүлэр. Уонна ыйытыыбыт маннык буолар. Аан бастакы аан дойдутааҕы ыччат бэстибээлэ буолан ааспыт эбит уонна бу бэстибээл историяҕа саамай уһун кэмҥэ ыытыллыбыт эбит. Ыйытыы хаһыс сыллаахха ханна уонна хас төһө өр буолбутай? Эһиги хоруйдаргытын бу телеграм-каналбытыгар бу ыйан туругун мин сөп. QR кодка даҕайаҥҥыт ыытыҥ, чапка уонна аан бастаан сөпкө хоруйдаабыт биһиги көрөөччүбүтүгэр бу сертификаты буор босхо буор босхо сөтүөлүүргэ бэлэх уунуохпут. Дьэ. Биһиги биэрибитин саалаатыбыт уонна ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Зоя Бахасыман олоруохха. Дьэ, Онтон муус устар бэстибээлгэ саамай сулустары сандаардар биир бэлиэ күрэх баар сулустар диэн ааттаах күрэх. Ол курдук биһиги кыттааччыларбыт араас улуустартан кэлбиттэрэ. Ыраах буурҕалаах, чысхааннаах дойдуттан Булуҥ улууһуттан биһиэхэ Татьяна Томская Үтүө кэһэннэ! Татьяна! дьэрэ, уонна иккис кыттааччыбыт. Василий Николаев. Василий эмиэ сулустар 2024 сыл ырыа күрэһин кыттыылааҕа. Кыралаас ыллыыр кумахтаах Бүлүү сириттэн кэллэ. Ытыс көрсөбүт эмиэ. Булун Бүлүү. Дьэ, күндү оҕолор, диэххэ быһылаах дьэ. Күндү кыттааччылар. Настроение хайдаҕый? Үчүгэй. Настроение үчүгэй. Олус үчүгэй. Олох бу оҕолорго ымсыырабын этэ. Ол этэ бэйэм эмиэ ырыаҕа сыһыаннаах киһи буоларым быһыытынан бу сулустарга олох талыллан-талыллан кэллэххитчэ. Оттон аан бастаан улуускутугар сүүмэрдээһин түһүмэҕэ хайдах ааспытай? Төһө элбэх кыттааччы кыттыбытай? Чэ, булуҥтан хаҕалыахха да. Булуҥтан так биһиэхэ где-то 10 эҥ киһи бар быһыылаах этэ точно. Кыттарбытыгар, конечно, долгутуулаах баҕайы этэ. Конкуреннар эмиэ күүстээх этилэр. Биһи булун улууспутугар элбэх баайырыһыт киһи бар. Тиһаныыбын уонна той үчүгэй баайтык бутуйан кэллим билигин. Кыайдым уонна манна кэлэн олоробун. Мин билэрбин онтон тикситтэн көтөн кэлэргэ сүрдээх түксүмэҕэйдэри ааһаҕын дьэ холобура бу күн дьыл туругуттан даҕаны буолуон сөп эн оттон сөпкө кэллиҥ ини Сөпкө кэллим. Үчүгэйдик кэллим, но, конечно, задержкаламмыппыт. Погодные условия у нас были, пурги, олень, Наһаа үчүгэй. Кэллим. Кэлбиккэр улахан махтал буолтун банны курдук ыраах ситтэн дьэ. Жато Бүлүүгэ сүүмэрдээһин хайдах ааспыта? Бүлүүгэ Мен кыттыахпын баҕарбытым да ыраатта хэп дьигинэн хэп, но Бүлүүгэ хүмэрдэһэн буолбатаҕа. Аха биһиги буоллаҕына именно бу наһаа оннук толкуйдаммытым, толкуйдаммытым, толкуйданан барамча били заявка ылар бүтэһик күннэрэр ыламмынча ыта кэһиэххэ диэн бараммыт. Оннук ыытан кээспиппит. Итими долгуйан, долгуйан, долгуйан жахахан били полуфиналисттар. Ааһым диэн эрэммитин. Ааһым диэн оттон эрэллээх этим. Ыыттын, аха. Дьэ, онтон билигин Аскалондия эстрада театра оҕолорбутугар билигин иккис дьиэлэрэ кэриэтэ буола сылдьар. Аха. Атын оҕолору кыттааччылары кытта билистигит да? Билсэн, билсэн, билсэн. Бile обстановка диэн курдук хайдаҕый аха эйгэтэ аха бile хайдах диэххэ конкуренция игин бар Бэһиэлэй баҕайы, бэһиэлэй баҕайы, оны буоллаҕына үчүгэй диэн онурук элбэх опыт ылаҕын. Бэйэн дьону кытта кэпсэтэҕин, дьоннор мастер-класс ыыталлар, биһиэхэ ынырык аатырбыт артыыстар, учууталлар, наставниктар элбэх паайалар, ону мы впитываем это все и получаем знания диһаныбын. Конкуренция диэн, конкуренция диэн баарынан бар, конечно. Бу билигин именно в последний момент сейчас чувствуется. А так вначале мы все очень дружно, все ребята очень веселые. Да, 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 үчүгэй баҕайытык барыһылдьабыт, бэһиэлэй баҕайытык. Манна бэлиэтээн этэр буоллахха күндү көрөөччүлэр, бэнидиэльниктэн саҕалаан биһиги ханаалбытыгар сулустар бу ырыа күрэҕин дневниктэрэ уонна сүүмэрдээһин, полуфинал, финал көстүөхтэрэ онон көтүппэккэ көрөөрүҥ, бу кыттааччылар хайдах курдук ыллыылларын онно көрүөххүтүн сөп. Онтон ыйытыах тустаахпыт. Бу эстрада театры олох лааҕыр курдук буоллаҕа дии. Ол ати эһи эппикки курдук мастер-класс бөтүн ааспыкка буолу мастер-класска дьэ тугу өйдөөн хааллыгыт олох Саама өйдөөн хаалбыт. Өйбүтүгэр хаалбытай. Бастыгы онтон хассыар даайы Наталья Викторовналыын биһиги вокальный уруоктан хааллыыбыт күммүтүн. Онтон дьэ эбиэк кэнниттэн ити сценическая речь, сценическое движение курдук оннаттан билигин мала тренинер ааһааччыбыт. Наһаа үчүгэй биһиэхэ именно театр сара директор Чаранская Татьяна Николаевна ыытар биһиэхэ мастер-класстары. И она именно нас учит сохранять нашу энергию и делиться энергией, правильной энергией. И именно это, мне кажется, прям больше всего меня впечатлило. Уонна сөпкө тыыны эмиэ улахан Сөпкө тыыны, да, дыхание. Холобура, хайдах дьарыктары билэҕит ити? Холобура, ыллыах иннинэ. Көрдөрүөххүтүн сөп да билигин. Эн көрдөрүү Стрельникованы? Стрельникова, да. Ага. Стрельникова. Биирэй халбын көрдөрүм, Те сен речка биһиге. Биле муннубутун манны туттабыт. Онно биле түргэн мааттык тыыны лохсуктак маннык. Онно маннык биир муннубутуна Ыныртык көмөлөр. Ити таһаараҕын бу ыла тураҕын. Таһаарабын ылла. Ити таһаара тураҕын дии. Мин эмиэ боруобалаан көрөбүн да. Ити тыын ыларбыт биһиэнэ буоллаҕына түргэн маа буолуохта. Олора алларыттан биир аха биир муннубутун маннык ыллыбыт, туттубут уонна түргэн маайтык үлэ гына баран Биир другим другой ноздрёй. Көмөлөһөр холобур. Дьэ, кыдьык көмөлөһөр эбит. Онон инник дьарыктанан бараҥҥыт хайаан даҕаны ыллыыр буолуохтааххыт. Билигин эмиэ оттон биһиэхэ ырыа киһилээх кэлэн олоробут. Дьол курдук Татьяна Томская куолаһын истиэххэ. зажгутся в небе звезды, И на сцене вспыхнет свет. Пусть оставит память в сердце Этот день на много лет. Лучик радости на лицах И слезы счастливый след. Этот праздник будет длиться, будет длиться много лет. Подари улыбку миру, звезды новые зажги, Песню радости и счастья всей планете подари. Подари улыбку миру, радугу цветных огней, Улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей. Пусть танцует вся планета, пусть уйдут печаль и грусть. Верю я, что мы с тобою встретимся когда-нибудь. Ты помашешь мне рукою и оставишь сердце след. Этот праздник повторится и подружит нас с тобой. Подари улыбку миру, звезды новые зажги, Песню радости и счастья всей планете подари. Подари улыбку миру, радугу цветных огней, Улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей. Улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей. Спасибо. Дьэ бу баар диэтэн эдэр ыччат бырааһынньыга, эдэр ыччат дьэ бу энергията диэн дии биһи били ыытааччылар олоруох тээтибит ону күүспүтүнэн туран үҥкүүлээтибит эрэ диэн курдук. Ис уота муллаа дии сүрэхпититтэн үөрэн көтөн тураммыт. Ырыаны истэн киһи бэйэтэ үҥкүүлүөн баҕарар. Оннук этон манта киһи туттук буолар диэн курдук. Аха. Оттон биһиги биир эрэ ырыаны истибэппит, сотору кэминэн өссө биир ырыаны истиэхпит. Ол иннинэ биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Уоннаттан санатабын биһиэхэ оонньуу буола турар. Биһиги бу QR-кодка эппиэттэр ылабыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Уонна хаһан ыллаары, уонна хаһан үҥкүүлээри, уонна хаһан эдэр саас эрчимин ылаары. Дии. Ото биһиги манна эдэр саас эрчимин ыла аҕай олоробут, Зоялыын, уонна биһиэхэ эп-эдэр кыттааччыларбыт кэлэн олороллор. Олоҕу олорбут киһи. Тера оҕолоор, идебитте. Күн дьылааһын исаана иһин бир кыджар буллаам дьоттон. Отон наһаа кыдьыбатах киһи дии баччааҥҥыттан. Секрет та хас саастааххын эсколын этаан да бу. Көрөөччүлэргэ. Көрөөччүлэр WhatsApp-ка ыытыахтарын сөп. Хас саастааҕым буолуой? Аха, сөп. Аха. Дьэ, кыттааччыларбытын кытта салгыы кэпсэтэбит. Биһиэхэ кыттааччылар олороллор санатабын. Сулустар 2 тыһыынча сүүрбэ түөрт ырыа күрэҕин кыттааччылара. Ол курдук Булуҥтан Татьяна Томская, Бүлүүттэн Василий Николаев кэлэн олороллор. Аскалон Татьянаны көрөн атай долгуйда буолла. Эссе эбиитин ырыа ыллаабытын кэннэ. Кытар бутиин курдук кэлэһин Эн наһаа долгутумар Батта этимэ индери Ото кыдьык киһи долгуйар маны курдук кэрэ ырыаны иһиттэҕинэ уонна кырдьык Булуҥ сирэ миэхэ бэйбэр наһаа үчүгэй суолталаах дойду. Булуҥҥа мин биир сыл олорбутум. Хайа! Сулууспалаабытын. Оттон аха. Чопчу этэр буоллахха сулууспалаабытым аха. Шүдде. Көрсө жуппут тэн. Ох, просто истибитим эн ыллаабытын, онно концерт туппукун ыйбыта. Сигэ? Чэ, тон маны бартын. Кыпсан биһэргин Африканна кассетяхпит. Африканна хайахпыт. Сибээстэһиэхпит. Дьэ, Онтон ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги бэйэҕит оттон туох идэлээх дьоннор буолаҕыт? Иһин биир оттон туох эрэ идэлээххит буолуо дьэ. Мин бэйэм так МВД-га службалаабытым. Онто буоллаҕына билигин На, шуткалам. Онтон стажировкаламмытым диэби курдук эп. Онтон 0,5 туохха учитель музыка сылдьабын. Ну, сейчас пока учителем музыки. В данное время. Кырардэххиттен ыллыгын да? Хох, где-то 12-13 сааспыттан буолуо. Именно подростковый возрастка. Бэйэҥ холобур музыка эйгэтигэр кэлбитиҥ дуу ким эрэ аҕалбыта дуу? Бэйэм кырардэхпиттэн бэйэм астынар этим ылырбын, но колхам хох этэ. Хайдара хох курдук этэ хачыгыра сыгын. Аха, сиктээхтэн эҕэрдэ үһү Таняҕа, Татьянаҕа. Да, Биир дойдулаахтар Спасибо, махтал, баһыыба. Благодарю, привет. Дьэ, махтал буолтун оҕолор, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Өссө кэлэ жарык Өссө даҕаны кэлээрик. Махтал. Атаарабыт эһигини. Уонатан күндү көрөөччүлэрбит араас улуустартан биһиэхэ араас бэрэстэбиитэллэр кэлэллэр. Ол курдук Кыыс Амма сириттэн уотуттан биһиэхэ култуура управлениетын салайааччыта тиийэн кэллэ. Дьэ быйылгы муус устара бэстибээлгэ Аммалар төһө бэлэмнээҕибиттэри билсиэххэ. Ол курдук кэллэ Иван Иванов. Ол эбэтэр Ванс. Ванс диэххэ хэптиэм. Билигин ыллыгын. Үтүө киһи Ванс диэххэ хэпчэрэ. Наһаа үчүгэй. Тудамды. Эй, петлишка хаҥарабын. Аха, дьэрэ. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Аммаҕа туохунун. Амматтан кэллин. Амматтан кэллим. Онтон хонун кэпсээтэххэ баһаам булла дии. Кыратык Амма хонун кэпсээтэххэ быйыл 2024 сылга өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо ыһыаҕа Аммаҕа. Долгуйуу. Атын Үлэ-хамнас. Үлэ-хамнас бөҕөтө, ньиргиччи, оттон олох күннэри-түүннэри күн холото суох бары бэлэмнэнэбит. Бу дьаһалта да буоллун, олохтоох нэһилиэнньэ да буоллун, бары күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй. Дьэ, оттон муус устар бэстибээлбит тиигинээн тиийэн кэллэ. Амара олох халыҥ хастааптаах кэлбит буолуохтаах. Халыҥ хамаанданнан. Халыҥ хамаанданнан дьэ, оттон бэйэҥ делегациян туһунан билиһиннэр эрэ. Төһө күүстээх хамаанда кэллэ? Аха. Үчүгэй бастаан туран үчүгэй баайы биэриибит дии. Көрө турабын били хадара эргэ имбаҕайы киһи хадара маннык Арый маннык көҥүл соҕус. Аа, кыратык маннык кыратык мэниктиэн имбаҕарар эбит киһи. да кэлэн баран. Вот хадара били наар серьезно байын арба мин эдэр ыччат этим дуу диye Но новый день курдукта васкалон. Саҥа күн диye, саҥа күн. Дьээбэлиибит ана эргеде эҕэрдэлээн баранан булсан киирэн бардым да. Дьээбэлиибит. Киһи били хадара туох болон кыратык кырдык Мэниктиэн, хайдара спокойно, маннык вальяжно олорон, кэпсэтиэн иһин баҕарар эбит, үчүгэй баҕайы эбит формата. Туох диэн этиэхпин баарыбын, Амма улууһуттан оттон күн бүгүн Амма улууһугар муниципальный этап диэн булар дии. Муниципальный этап көрүүтүн түмүктэрэ бүгүн финала Аммаҕа буолла. Ол эбэтэр туох баар бу муус устар фестиваль хайысхаларынан биһиэхэ улууспутугар хас биирдии тырыакка диэххэ дии хас биирдии хайысхаҕа күрэх ыытан барамы кыайыылаахтары быһаардыбыт. Ол кыайыылаахтар билэн турарта билигин бу республикаҕа кэлэннэр күүстээхтик дойдуларын ааттатан, дойдуларын чиэһин көмүскүөхтээхтэр. Ол истэригэр биһиги бу медиа школа айар диэҥҥэ киирэммит кыттаһадьабыт. Үчүгэй баҕадар. Ата бэйэн эдэр ыччаттар наһаа үчүгэйдик бу маннык үөрэ-көтө били движ диэби курдук диэн учул этэ асына-асына кытта хаджаларын көрөн эн холур бэйэҥ эми ырыаһыккын дии ыллыыр этин клип клип бөҕөлөөххүн Клип бөҕөлөөхпүт ырыа ымсыыраҕын да холур бу чиэһинэ этте аха Бастаан кэлэн бараммын ыллаан кирин барыххын баараҕын Аха бастаан кэлэн бараммын билиэх эдэр барыта эдэр ыччат үчүгэй баҕайы эйгэ бары хайдах эрэ маннык то үөрэ-көтө астына дуоһуйа хайдах эрэ маннык чэпчэкиин баатык сылдьаллар биһи улаан хайдах эрэ үлэ буолан хаалбыт эбиппин онно били ханаабар о дьэ эдэр ыччат этим дуо диэм көрдө били маннык оо курдук устудьуоннар да бааллар аха били Оттон мин билин оту түһүм олобура да. Аха 18 таһастаах оҕолор бааллар, хүрбэ таһастаах оҕолор бааллар, ону кытта тэбис тэҥҥэ аҕа таһастаах миигиттэн аҕалар эмиэ бааллар, отут биэстээхтэр иннин. Но иһин биир биир эдэр чапыллахпыт. Ону хайдара биир эйгэҕэ үчүгэй баатык эн мин дэсиһэн отто билигин хайыы сылдьабыт, отто кытта сылдьабыт диэн этиэххэ наада. Биһиэхэ улаана бу биир нэдиэлэ устата бу медиа школа айар бу саха көтөр иһитинэн компания салайар эбит чуолаан. Аха, Министерство инноваций сүрүннүүр эбит. Аха, онно уллаҕына кинилэр бу араас хайысханан биһиэхэ дьэ үөрэх бөҕөтүн ыыттылар, маннык үөрэх бөҕөтүн кэпсээтилэр, интэриэһинэй дьону кытта билиһиннэрдилэр. Василий Васильевич диэн инновация министрин кытта көрүһүннэрдилэр. Бу Саха өндөрүһүтүнэн компания генеральный директорын Олег Макаровы кытта көрүһүннэрдилэр. Үчүгэй ба маннык кэпсэтиилэр, көрүсүһүүлэр, хайдах бу курдук салайааччы буолбуккутуй, туох опыттааххытый, туох үрэхтээххитий диэн атах кэпсэтсэҥ олорор үчүгэй баатык кэпсэтии буолла тоҕо күлэҕирий Зоя? Манна вальяжно диэбит уонна көрсүһүүлэр буолалар мунньахтаа киирэ бар көрдөрөр иһитиннэр Биһиэхэ манна туох диэтилэр олох саҥа күнү көрө олорор курдук Уонна баан сатай ыллаатын диэтилэр ыллыаххын хөптө Ыллыахпын хөптө да Битэр олоҥхоһыаҕа буоларынан олоҥхолуохпун хөптө диибин. Эти дьээбэлиир хаажылы. Да, уонна аскалон бу Иван сразу этэр эбит мин оту түһүм дединги. Оту түһүм аха. Аха, Аскалон секрет эппет. Мин оту түһүм. Отон мин баары хоҕу хүрбэт үөрдүм. Наһаа үчүгэй көрөҕүн ити биир көлүөнэ оттон үлэлии хамны. Үчүгэй баа фестиваль эбит, опсана онто эдэр ыччат бу маннык эбит буолодоттон сыллата киирэн кыттар буллахпыт. Сыллата биһиэхэ ыытыллар, биһиэхэ муниципальный этапка эмиэ элбэх баҕа ыччаттар талаанаах ыччаттарбытын мунньан араас хайысхаҕа кытыннарабыт. Онотон эрээри бу быйыл бэйэм кэлэн мин маннык кытта сылдьар буллаам дии. Ол иһин оттон мин барылары ситиһиилэрэ баҕарабын. Бу курдук фестиваллар, түмсүүлэр буола турдуннар. Мунньах түмүктэнэр. Махтал буолуохтаах. Иван Иванов биһиэхэ ыалдьыттаата. Күндү биһиги көрөөччүлэрбит, дьэ маннык курдук сэргэх ыччаттар биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыыллар өссө дьэ интэриэһинэй ыалдьыттар сотору кэминэн кэлиэхтэрэ. Онон көтүппэккэ уонна биэриини көрүҥ, сэргээҥ диэн Биһигини кытта ыҥырабыт. бииргэ буолун. Аннык. Барабын да барабын. Олороҕун. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Дьэ кырдьык уонна хаһан маннык курдук үөрээри, көтөөрү күндү көрөөччүлэр үөрүөххэ-көтүөххэ хас биирдии үүнэр күн сарыала эһиги олоххутун сырдата арыаллыы сырыттын диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Дьэ, эмиэ саҥа күннээн киирэн бараар гынным баалаах. А, ол иһин мин тутатына бу онньуубутун ханатаар гынабын аскалуон мунньах бүппүтэ диэн хатылыы тура. Мин мунньахпыта хадара таххаликпин баалаах. Батта, ото туох бу, юбилей бу. Хаҥа күн үрбэһаллаҕа юбилей. Дьэ, ото онньуубутугар киириэххэ. Дьоллоох Дьокуускай куоракка киинигэр, килбэйэр киинигэр турар Самородок бассейҥҥа сертификат оонньонор бүгүн биир ыйы супту босхо сөтүөлээһиҥҥэ дии. Вопроспутун хатылыаххара эсколон. Дьэ ол курдук аан бастаан аан дойду үрдүнэн киэҥ хабааннаах ыччат бэстибээлэ буолан ааспыт уонна историяҕа саамай уһун кэмҥэ буолан ааспыт эбит. Ыйытыы хаһыс сыллаахха ханна уонна төһө өр кэм буолбутуй? О, элбэх баайны хоруйуохтаахтар эбит. Элбэх баайны хоруйуохтаахтар. Хоруйу. Оттон биир ый уһуп төһөтүөлээрэ эппиэт тиһаттыы Эн биһиги көрөөччүлэрбитин оло билбэккин буолаах олох хайдах да ыйытыыны биэр хим биир булан Хэптээх эппиэт кэлэр. Хэптээх эппиэт хим биир кэлэр. Онон дьэ кытаатыҥ бу телеграм каналбытыгар бу кытыыга турар QR кодка даҕайыҥ уонна кыайыҥ буор босхо. Наһаа үчүгэй. Дьэ, билигин биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Айтал Плотников, Дьокуускай куорат 39 нөмердээх орто оскуолатын директорын цифровизацияҕа солбуйааччыта, нэһиилэ хаҥардым дии, цифровиза, аха, Муус устар бэстибээл кыттыылааҕа, дьара үтүө киэһэннэн уонна Александра Охлопкова, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кэрэли оҕо сайдар киинин дириэктэрэ уонна Сахая Айтал манна Сахая Лаврова республикатааҕы движение первых диэн ыччат хамсааһынын үлэни тэрийиигэ исписэлииһэ. Дьэрэ ыччаттарбыт үтүө киэһэннэн Оһубай. Бэлэм бөҕөбүт. Дьэ, мичилийбит, үөрбүт, көппүт, хирэгитэн харахытынан көрдөх олох үчүгэй быһылаах настроенияҕа туонаттан Эһиги бука бары олох педагогика эйгэтигэр үлэлии хамсыһы дьоннор буолаҕыт. Уопсанан оҕолору үөрэҕириигэ, үөрэххэ, сырдыкка, үчүгэйгэ үөрэтэр буоллаххытча. Дьэ, оттон бэйэҕит хайысхаҕыт туһунан кылгастык сэһэргээҥ эрэ. Тыттым мин хаҕалыам. Бу биһиги хайысхабыт перспектива в познании диэн былырын хаҥарды баар буолбута. Хэп били бу сустар бастаан хаҕалынтыр бу хайысхабыт суох этэ. Ону та былырыын бу судаарыстыбабыт дойдубут президена били үөрэх иитээччи уонна наставник туоҕа сыла биллэриллибитинэн туһанан бу хайысха баар буолбута хаҥа трек диэххэ дии. Ол оннон дьэ биһиги маннайгы холонуубут буолбута былырыын икки үстэн тахха кыттааччы кэлбитэ эдэр педагогтар, уһуйаат иитээччилэр эҥин уонна уопсай хабааҥҥа 33 улуус кыттынылбыта хэп. Онтон бу быйылгы заявканан көрдөххө уже 36 уже 36 улуус Аха, он өссө дальневосточный эме регионтан эме кыттары дьаллар, Сахалинтан, Бурятияттан, онно дьэ бу кинилэр буолла куйаар хитиминнөҥгө киирэн кыттыктаахтар. Олу былаахыл бу дебит Элбэх кыттааччы кыттаары дьэрэбит. Жаттан мин тута ыйытыахпын баҕарабын. Айтал эн бу Дьокуускай куоракка баар оскуолаҕа цифровизацияҕа директори холбуйааччы буолаҕын. Информатизация диэн. Информатизация билэбит курдук билигин вот цифровая трансформация диэн билэбит диэ. Холобур билэбит курдук бу биһи дойдубутугар араас платформалар баар буолаллар, сетевой город буоллун, сферум буоллун, итилэри биһиги бу информатизация өттүнэн үллүү дьоннор сибинээхтик киллэриэхтээхпит оскуолаҕа. Учуталларбытын үөрэтиэхтээхпит, хөпкө туһанарга, онно оҕолорбутун барын ону туһанарга үөрэтиэхтээхпит. Тоҕо диэки билиҥҥи оҕолор билэрбит курдук интернет ситиминэн үчүгэйдик тутталлар. Ону ини биһиги бартын хонтуруоллуохтаахпыт диэххэ сөп. Хөпкө үлэлииллэрин, ону барыттан бу төрөппүттэр, учууталлар, онно бу биһиги бары биир ситим курдук үчүгэйдик үлэлиэхтээхпит. Дьэ, Сахая, дьэрэ движение первых туһунан. Бастыҥнар хамсааһыннара. Хамсааһын туһунан. Аха, бастыҥнар хамсааһыннара буллаҕына бу мус устарга быйыл булаан оҕолорбут алтон оҕо бу открытиетар кыттыахтаахтар. Дьэ, бэлэмнэни бөҕөтө буола турар. Хас киэһэ 5 чаастан дьэ оҕолорбутун триумф хаалатыгар дьонно мунньаммыт бэлэмнээх аһдьабыт. Аха, онна дьэттон бу бастыҥнар хамсааһыннара хаҥа тэрилтэ диэн болар бу бу оҕону уонна ыччаты биир этиннир биир улахан хамсааһын. Эми буруолу хыдьар хамсааһын перспектива в познании курдук. Дьэ, оннук. Истээх хамсааһын. Наһаа үчүгэй. Ото дохсундук хагалаабыттар дьэ осколон. Ото үөрэн көтөн мичилии хыдьар кыргыттар киһи көрөн үөрэр. Олох бэйэм учуталы барыахпын баҕардым диye курдук. Кэлин учуталы. Онтон кыдьык итиннэ ыйытыахпын баҕарабын. Холобура эһиги олох кырыгы харахтаах, олох элбэх педагогу көрөн кэллэххит буолуо. Биһиги педагог буолуохпутун сөп. Холобура туох эмит маннык тургутуу, тест деген диye курдук баар да түргэн оҕус. Маннык педагог диэн буоланы биһи маннык диэн буолабыт. Учулы таха универсальныйдарбыт. Ол ханнык баҕар ситуацияга биһиги маннык выход булуохтаахпыт имам нуччалар тахана Холобура булаҕана араһаны моменнар үҥкүлээ ятта үҥкүү туруоран хореограф буолаалабыт, онтон ырыаһыт буолаалабыт, онтон кэлэн сценкаҕа оонньуохпутун сөп, онно холобура биһи бу айталга диэхпит, хоһоонно эт диэхпин сөп, холобура биги. Биир бэлэм буолуохтаахпыт. Билин туран этиэххин сөп холобур хоһоон. Ыллыаххын сөп. Аттан ырыаҕа баска үҥкүлүөххүн сөп холобур. Хахалыы үҥкүүгэ өрөгөй да таарыахпын сөп холобур кыралаан хоһоон да этиэхпин сөп. Аныгы даҕаны үҥкүүнү баһылаабыт буллаан. Аныгыны били оттон туохха мээн алыска туох бааччы биһиэхэ спартакиада диэн били культура уонна спорт киэнэ холобур бу учуталлар именно олус олох кыттабыт. Фестиваль. Олох уратты дьиҥҥэ көстүбүт республика хуох фестиваль буолар. Оттон эмиэ учуталлар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэр булаа дии. Ол иһин араас сиргэ бартыгар кыратык таланнаах буолабыт диэн. Бары түгэн уһулуччулаах олох. Педагогтар болар буолар. Аннык боллаға де. Тугу барытын хатыр, оҕоҕо оннотун билиини эрэ буолбакка аата араас өттүтүнэн өрөтүтүнэн эмиэ сайыннарыахтаах сатабылга тириэрдиэхтээх ким буллаа дии. Бу олоххо бэлэмнээх дьону иитэбитигэр бэйэбит эмиэ оннук барытын хатыр буолуохтаахпыт. Оннук курдук эмиэ тон оҕолору иһин биир холобурга үөрэтэбит иһин биир хайдах киһи буолуохтааҕын буолуоххоттон уопсайынан барыта бэлэмнээх буолуохтааххын диэҥҥэ. Кыдьык бэлэм буол. Бэлэм буол. Оннук хаһыт баар этэ да? Бар этэ. Бар этэ. Бар этэ. Билигин да бар. Былыр пионерия хаҕана маннайгы били кым хаһыат иннинэ эҥин оннук диэн бар этэ бэлэм буол. Сыһыары быһылааҕа өссө. Аха. Үчүгэй. Дьэ бу хоһооҥҥо бэлэмнэнэ буолаа. Бэрэ арбитаны ааҕабын дуу Бүөтүр Тобуруокаба ааҕабын дуу курдук айта. Дьэ. Хайым дьэ. Дьэрэ. Дьэ, хоһоон. Платон Алексеевич Ойунскайтан хайым һэ. Харын харамай күннэргэ хаһытан, ыһытан тураммыт. Түрбөн баҕаны түһэриэхпит, түрмэ баҕаны түннэриэхпит. Инни курдук бааллар өссө. Үчүгэй, хады бу бу олорон толгуйбакка, толлубакка. Дьэ, дьиҥнээх педагог. Педагог. Дьэ. Аха. Эн холобура ник этиэҥ этэ да. Этер бу. Холобура, холобура. Холобура ыйыптын ге биһи педагог болохпутун хэптэн хата тест барды диэтин ге билбетебик кимметте холобур откран. Бир хыл педагог туһунчубутум мен хол физкультура учитель де эссе ОБЖ. Аха. Сөп, сөп, сөп. Онон Отунан маһынан оонньоон Оскола олох надылах иде. Дэ учуталлар тиийбэттэр, кадровый резерв. Кэлин, биһиэх өлелик кэлин. Хата то Зоя бу олобут жан эрэлэр. Наһаа баран хаалбат деген. Аха. Жатын, аха. Холонон көрүөххэ уопсайынан. Бардыгар. Тохтон да толлубакка. Кыччыгын ник болуқ қанады бұлар. Олық хаамай сүрүнэ саҕалык қанады бұлар. Тоқтан дағаны куттанмакка. Мен құлбара чейіне билинебин сеп, оғыну үйретертен кыртык толлобун. Оны холбура Сыһа қалты туттуом иннен да? Кадыр сыһа қалты туттуом тугара сыһа тен кээһиэм, хайдагара эппикедери өйдөммөт кына кэпсиэм иҥин диэби курдук. Дэ бу үөрэхтэрин оччо бүтэрэн эрэр эдэр педагогтарга хаң үлэлээн эрэл специалистерге тугу хүбэлиэт ити холобур. Опыттаах бир дьон курдук Хүбэлиэт мэтэһэ холобур хаанды үөрэхтэрин бүтэрбит бу учуутал идэлээх. Тон опсанан биһи билэрбит курдук бу ити туохтар улуустарга ынык элбэх үлэ миэстэ бар. Онтон хаҕалыахханаатым бэйэм эмиэ кыра кыра оскуолаттан хаҕалаабытым. Холобур сүүстэн кыра оҕолоох оскуолаттан хаҕалаабытым. Онтон опыттарын истээн айы таққан ихан. Ото билигин бу республика хамылхан оскуолатыгар директоры хобуйаччы. От ай токы жеп кетер бата билиң холубур эдеричет үксүн бу холубур киең коракка холубур тардыһар ди хеп барда бу компьютер хотуа үйете отон бу улустарга холубур кыра нехилектерге тиибет ди. Аха. Онон хаама сүрүнүрэ диэн киһи идэтин таптыахтаах. Таптыыр идэҕин хайтах баарар дьэ үлэҕэр үөрэ көтө барар буоллаххына хайтах баар уроккун оҕо тиимтиэгинэ баһаран Оны биэриэххинэ жол буоллаа бу дии. бу Вот. хөбүлүүр Оны идэҕин. үөрэ сылдьар учуталгын учутал бээтин туоҕун предметин таптыыр учутал оҕо ол предметке эмиэ үчүгэй буолар дии. Оннук туох эмиэ көрдөрүү баар дии. Холбура учутал хим бир холбур буолар буоллаҕа дии оҕоҕо. Ото кыжык бу айталы Александраны Сахайны көрөн олорон ки төттөр оскола үйрәнә баран багарыр ди. Мен өссө этиэм олох класска олорор кутан. Ола биле класс чаха булаачы батта. Класс чаха сагын учутал кирен келер, оны же наха үчүгэй бүгүн оҕолор маннык теманы барыахпы тигин диэн. Ото билген билинге олор хайда үйренеллер өтө боллар. Же олох наха интересинее. Олора олох атыннык үйренеллер болду же ары атын методиканы туханар көп болду же. Мин баланы Ахсан учталабын. Бэйэм он хыл оскола үлэлээбитим, оннуттан маннык спортивная школа үлэлээбитим һэ. Аны булаана били оҕо атын араас-араас спорт школаҕа үөрэнэр оҕо олох атын буолар. Аха, ол кэнтэн буоллаҕына бу Хотугулуу Илиҥҥи бар федеральный университетка бар специализированный учебно-научный центрга үлэлээбитим. Онно үөрэх хайысхалаах оҕолор, олох олимпиадаҕа сыллаахты суруктаахты кэлэр оҕолор кэлэллэр. Онон мин бу эдэр хаҥа үлэлии бараар сылдьар педагогтарга баҕарыам этэ. Улууска баран үлэлээн, онно киһи элбэх опытылар дии саныыбын. Оннуттан бу хайыахтааххыт дии саныыбын. Оттон бэҕэт дэҕэтин таптаан, уна араас программа бөҕөтө баар, бу эдэр учууталларга анаан, ол иһин буоллаҕына киһи барыта көмөлөһөр кинилэргэ, онно оттон маннык оҕолору таптыыр буоллаххытына, барыта шипат табыллыаҕа, оннуттан инни хоту баран иһэллэр буоллаадьы сайдалар. Онно көхтөөхтүк бу биһиги хайысхабытыгар тырыакпытыгар кэлэн кыттыыны барыгытын ылыахтааххыт. ырабыт, Онно буоллаҕына биһиги бу быйылгы хедлайнердар диэн туаныгылыы омуктуу тылынан эттэххэ ыҥырыылаах ыалдьыттардаахпыт. Жа, кимнээхтэрий? Москва куораттан түөрт киһи кэлиэхтээх, уонна Башкортостантан биир киһи олох уһулуччу дьоннор кэлиэхтээхтэр. Сөп, оны дьэ араас аныгылыы технологияҕа, методикаҕа, билиҥҥи кэмҥэ интернет ситиминэн үлэлээһиҥҥэ, брендбук оҥорооһуҥҥа, камераҕа маннык блогер буолааһыҥҥа, дии өссө Араас Онно аха, онно хайысхаларынан практика ориентированный курдук буолуохтаах. Оннуттан буоллаҕына биһиги иккис күммүтүгэр маннык площадкаларынан бу дьиэ кэргэҥҥэ анаан, оҕоҕо, устудьуоннарга анаан эдэр салайааччылар бааллар биһиэхэ. Аха, олорго анаан мен туспа мастер-класстар им бөҕөтө буолаары тураллар. Онон Оччону мин сөп Форсайт сессиялар, диэн осена формата олох араас, Киэҥ, араас. аха, киэҥ. Ити барыта педагогтарга дии. Барыта педагогтар. Сөпкө дүүр буоллахпына, оччо педагог блогер буолуохтаах да. О, аха, билиҥҥи кэм ирдэбилинэн барытын сатыахтаах, камера иннитигэр толлубакка эһи курдук кэпсиэхтээх. Үтүө күнүнэн мин урокпун саҕалаатым. Дьэ, Hey, привет, Привет, привет. Курдук, аха. От ол хеп тибатта олоҕу кытта холуур Тэҥҥэ. тэҥҥэ хардылаар иэхтээх. Араас ньымалары туттааһыҥа, онно то били туох педагогтар эрэ буолбакка, иитээччилэргэ эмиэ социальный педагогтарга, логопедтар, дефектологтар, бары уна эдэр салайааччылар, советниктар эмиэ кыттыны ылаллар бу биһиги. Үчүгэй. Мактал болуктун күндүгылыстарбыт, жа эдэр педагогтар маннык курдук өрүү сайдыылаах уонна үөрэ көтө мисилиэ хыртыннар мактал ситиһилер барабы. Күнү көрөөччүлэр, биһиги бэр сотору кэминэн өссө көрсүөхпүт, өссө бир хайысха хайысхалар тустарынан кэпсэтиэхпит, онон ыраах Бирге болу. теймең бирге болу. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Өссө төгүл кэлбит кэрэ киэһэнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо уонна биэрии эһигини үөрүө кэтэ көрсөр. Дьэрэ, онна Аскалон биһиэхэ хайыы үйэ кэрэчээн кыргыттар киирэн кыргыттарбыт кэллэр дьэ. киирэн олороллор. Онна тутуннар биссэнке биһиэхэ батта. Биһиэхэ ыдьытты кэллилэр Күннэй Тимофеева, муус устар бестибээл кыттыылааҕа. Мгм. Алина Егорова быйылгы муус устар бестибээл кыттыылааҕа. Уонна Надежда Посельская. Надежда мен муус устар бестибээл кыттыылааҕа. Дьэрэ кыргыттар үтүө Үтүө киэһэннэр. киэһэннэр. Онон настроение үчүгэй. Үөрэ көтө кэллигит. Бастаан Долгуйаҕыт хуох. Үчүгэй. Кэпсэтиибитин бастаан Күннэйтэн хаалыахха. Дьэ, Күннэй эн былырыын ситиһилээхтик кыттыбытыҥ. Уонна биһибилэрбитинэн кыайыылаах. Кыайыылаах буолбутуҥ. Дьэ, бэйэҥ хайысхаҕар ол туһунан кэпсээрэ. Аха, мин булаана былырыын кыттыбыт трегым аата Эко-лидер диэн этэ. Ол аата буллаана араас улуустан кэлэммит араас проекттары защиталаабыппыт. Онно буллаана мин хайысхам буллааны бу баҕар сэрэйбиккит буолуо диэххэ пчеловодство туһунан этэ. Мин бэйэм Чурапчыга Мырылаҕа пасекалаахпын. Оны арааһынай экологическай продуктары бэйэбит оҥорон таһаарабыт. Уонна буллаана сүрүн именно ол проектпыт буллаана хаха иһигэр буолар баһаардары ыҥырыалары көмөлөһүннэрэн восстановление диэн этэһэп. Уонна уллаана бу билигин Зоя иэхэ чүмэчи оҥорорго хайах үөрэтиэх Бу чүмэчи материалы тугуй бу? Бу буллаана вощина диэн ааттанар. Бу буллаҕына ыҥырыалар бээлэрэ оҥорон таһаарбыт воскаларын переработкалаан маннык пластинка заготовка оҥороллор. Ол аата буллаҕына, аха бу маны буллаҕына оҥоруохпут билин сеп, онтон буллаҕына чүмэчи оҥоробут. Билин чүмэчи оҥоробут, онтон буллаҕына мин туохха туһалыырын, хайдах туттары, оҥоролорун кэпсэтиэхпит. Барахсаттар наһаа үчүгэйдик оҥороллор эбит бу ыҥырыалар диye. Отон эһиги оҥоро олорор кимҥитигэр биһиги оттон Хаҕылыгытын бастаан. Бастаан булааны бу мин заготовкалаан булааны маннык улахан пластиналар сеп, ону маннык быһан бэлэмнээн аҕалбытым. Онно булааны бу фитиль, фитили маннык били Хаана бит суши оҥорбуккут. Оннук курдук. Бастаан бу манна ууран баран бу суши курдук заготовкалаабытым. Аргайдык. Боростой. Боростойдук аха. Маны аргайды маннык Арыы күүскэ икки илиибитин тэбис тэҥҥэ баттаан маннык эргитэн хааллыбыт сөп. Күүскэ анньан кэһээйиккин. Аргаа дикинник олорон эрэ анньалар. Наачо дьэ күннэй хыалай пасекалаах эбиккин дьэ. Хайдах онно бу дьэтигээйлэринэн дьарыктанарга хананнын? Мин Эмискэ, да? Мин бэйэм үөрэҕим буллаана СУФУну бүтэрбитим, иккис. Учитель физкультуры буолуохтаах этим. Э, хайа. Онтон буллаана бир сыл учталлаам, эти ровно учталлар киирэн это не мое буолбута. Бир сыл үлэлээн бараммын. Хоп, мин ник хатаммат эбит, мин айылҕа киһитэ эбиппин, мин айылҕа үлэлиэхпин баарабын, таһырдьа сылдьыахпын баарабын. Аха, дойдубар чугас буолуохпун баарабын диэммин инник хайысханы талбытым. Ота бу тигээйлери хайдах талан Опсанан тигээйлери хайдах булагыты ити? Ити туһунан баһалыста кэпсээр ити. Иччэ элбэх ырыаны. Буолара олу, аха. Пока кыргыттарга хайахтан биһиман Бу хеп гын олоробун дии. Хеп гын олоробун. Тэрэби салгы кэпсэтиэххэ. Оттон бу кыргыттарбытын кытта кэпсэтиэххэ эһиги оттон бу тигээйлери кытта үлэлээбэккит. Эһиги арый атын хайысхаттан биһиэхэ кэллигит. Ол курдук медиа школа буола турар биһиги республикабитигэр. Бу туһунан бу кыргыттар сиһилии кэпсиэхтэрэ. Баһалыста. Алина игите хаалыкка дии. Мин атым Егор Алина. Биһи олох спонтанно кытынным мин бу муус устарга. Бастакыбын быйыл кыттан эрэбин. Былырыын мээнээх просто көрөр этим телевизорынан, инним триумфка тиийэн просто көрөн, инни кудук. Анта быйыл бэйэм кыттана кыттарга кыттарга ханамытым. Той короче күллэх баатык кыттарга ханамытым. Аны кэсиин. Ал хами аны кэсиэн Тох WhatsApp-ка хоруйбуттара. Чурапчыттан. Биһи Чурапчааттан кыттабыт. Иккиэн. Онно то үһүөн бэйэбит Чурапчыта сылдьабыт. Аны хоруйбуттара миэхэ Марфа диэн бар. Онно Чурапчыга аны муус устарга иин трекка кытыннарарын бабыт диэбиттэрэ. Трек диэн билиэм направление. Мин ырыа диэн аатаабын. Мин эмиэ ырыа диэн эметим. Хаана ыллаабатах киһини ыллатар эрэллэр что ли не Трек расскажи о главном диэн инитилерин. Уже бэлэм ырыаларын типа клип курдук турар. Хадара киэн улата хада э соох ини ханаабытым. Антон по-другому эпитим. Бу трека кытыннараар иналлар диэбитим. Э сити направление хада билбэккин диэбитим. Э очоно хараз олох кыттабын не буолбута. Алихинче байдык бу уже төрдүс күнтэн теорияны аахан. Этэҥҥэ теорияны ааспыт. Чө байдык кытта хадьабыт. Билигин уже практическая частьпытыгар киирбиппит. Биһиэхэ кейс бериптэрэ. Ол кейси биһи арааһынайдан разработкалыыбыт. Тугу оҥорон таһаарыахтааххытый ол кейсинэн? Биһи кейстербит направлениелара диэн туох НВК. НВК-ҕа сыһыаннаах, НВК это мин бэйэм кейсим НВК приложение да бар диye. Мобильное приложение. Ол мобильное приложениены ребрендинг болар. Атын уларытыахпын хөп, логотибын, иһинээҕи структуратын. Команда ынырык элбэх идеялардаах. Ол иһин ол идеяларбытын. Олохха келеректен эренебит. Се, баттан Надежда, эн корреспондент идетин оло баһылыһы жер А то еще ба бейджиктер медиа участник. Значит, аснасна кетагат хассарда. Ити корреспондент идетин туһунан тугу билбеккен тугу дәвикин баһасы бихәм. Итекинен ойынты мин бэйэм УСУФУга журналистика хаатыгар төрдүс курска үөрэнэбин. Онтон медиа школаға бу уже иккиспин кыттабын. Бастыкыбын эмиэ журналистика янслаға кыттыбытым. Онтон ол кэннэ кыттан бараммын ши баҕайтык саҥа билии ылбытым, туохпун навыкпын бартын хайынараммын диэби курдук саҥа дьону кытта билсиһэммин ол кинилэр нөҥүө үлэ буламмын үлэлии сылдьабын. Онтон бу быйыл кыттым хоҕо дии санаабытым, үлэбинэн сырдатыаҕым дии санаабытым бу мусостары. Онтон эмискэ мен ол Чурапчыттан биһиги бу Чурапчы оҕото буоларым быһыытынан баһаастатын Чурапчы хамаандатар киирэҕин ойобуттара ол корреспондент саатыгар. Аны аны вот киирэн бу диэн баран сүбэлэспитим. Онтон билэр салаабар шубайтык кытта сылдьабын. Бу Алина питин курдук теорияны үөрэттилэр, интеллигент бай эксперттер кэннер бээлэрин как сказать, дьыалаларынан дьарыктан дьоннор кэннер быһааран кэпсээн көрдөрдүлэр. Онтон хотен бу практическая чаһага киремин миэхэ холобур туох кэллэ. НВК Саха диэн компания кэллэҕэ диэһэп. Ол онно Якутия 24 холобур бу канал социальнай ситимнэрин сайыннарыы заданиета кэллэ. Но хамаандабытар үһүбүт, онон онон үлэлиибит. Вот. Ото корреспондент сюжет оҥоруохтаах буолла. Эн сюжет иҥин Аха. Онтон ол биһиги заданиябытыгар барыта бар буолар. Вот. Реклама достааһын, текст тоһуруйааһын, хаартыскаҕа түһэрэн, дизайн, атын доллартан сюжет тустан барытын оҥоруохха сөп. Онон барытын үчүгэйдик оҥорон, презентация, докумуон курдук оҥорон баран уже көмүскүүбүт холобур. Бу аныгыс нэдиэлэҕэ бүтэр күнүгэр холобур. Наһаа үчүгэй. Медиа дьэн кыдьык наһаа интириэһинэй. Дьэ биһи чүмэчилэр битигэр кэлиэхэ. Бу кэпсэл Бир олорор бүтэр кэмитигэр дебит бартын оҥорон оҥорон кэспиккитте. аҕыйах мүнүүтэ эскалон. Наһаа түргэнник, наһаа аккуратнайдык оҥорон кэбистэ. Ону маны бастаан этэрбин умнан кэбистэ. Олох били үөрэ-көтө үчүгэй санаалаах оҥоруохтаах Аха, отон оҥорбутум. Итак, Аны буллаҕына маннык бу буллаҕына ыҥыры оҥорбут уоската буллаҕа дии. Ол иһин була кини умайдаҕына маннык нуччалыы эттэххэ отрицательные ионы диэни выделяет бэхэп. Ол аата буллаҕына кини халгыҥҥа көтө сылдьар маннык Куһаҕан куһаҕан частичкалары ылар. Аха. Уонна хайы Өлөрөр. бэт өлөрөр. Ити холобура дьаҥ-дьаһах частичкаларын, даже частички плесени буоллун, эбэтэр ким эрэ маннык ыадьа сылдьар була ытырдыннаҕына барыта көтө сылдьар Ой, наһаа буллаҕа. туһалаах хүмэчилэр Наһаа эбитте. туһалаах, аха. Оны сүбэлиэм этэ буллаҕына маннык хара өҥнөөҕө, кыһыл өҥнөөҕө иҥин арааһынайдар баар Краскалаах буолаллар ылыман. дии. Оннугу олох ылала Натуральный. Олох натуральный маннык эрэ дьүһүннээх буллаҕына. Оны наһаа үчүгэй Аны бу сыта Мүөт хатта. мүөт даҕаны хайдара миэхэ уна баанньык хата кэлэр. Кычы хайдара биле Пыламайын курдук. Үчүгэй баай биле. От айылҕа хата айылҕа хата буллаа дии. Кини бытаан баайтык умайар. Оны мин була холобура. Оны итар олор бүттэ умайар дии. Мин кварц курдук туттам кенни. Ото иччэдэши кварц курдук була. Холобура оҕо дьиэҕэ хүүрэ хартаҕан кварц холбаабат буллаан. Ол онно чөмөчүм атаҕан кыратык медитациялыхын хөп, маннык сайыҥҥы салгын сыта, иин курдук киһи хайдара маны уоскуйар, хайыр. Ону оҕолор ины жаарыгыналар чөмөчүм атан кэбиһэбин. Кыжык хайын хыта кэлэр биле. Оны то бу медиа школалар хата бу туһунан сюжет устара эбиккит. Ата биир тема быт көһүннэ диэн курдук. Туһалаах. Дьэ, оттон күндү ыалдьыттар муус устар бэстибээл түмүгэ оттон таххара чугаһаата долгуйаҕа иһдьэргит буолуо. Аха. Бүгүн аха хамаандаҕа араталлар. Онтон оҕорбутун кытта билсэмин бу билин вот зданияларбытын баһарса, көрсө сылдьабыт диэбит курдук. Онтон өссө 5 күн хаалла. Вот, онтон оҥороммут бары финалга кыттыахтаахпыт. Наача фестивальде сколу муус устар диэн холобур эн үөрэн хаджар кэмҥэр бу маннык холобур эме медиа участник диэн кытта хаджаҥ этэ ол элбэҕэ бэҕэр холобур бу Наһаа кыдьаас кии курдук эттиҥ. Оо, бэй бары туту киин бытта. Эн хаҕана маннык баара үтэ буоллар эн эмиэ кыттыаҥ этэ дии. От эн хаҕана этэ бытта. Ол иһин онно эн барыңа танчар оҕолоор дигин ол иһин. Мин барыларын Бу туох диэн этэ хатаатым ити элбэх саҥаны холобур онуман элбэҕи биэрэр эдэр ыччаттарга манна фестиваль. Наһаа элбэх дьоннору кытары билиһиннэрэр. Например, Тимир режиссера бар дии. Айдын аты. Кинилиин билсибиппит, Бескиновтыын билсибиппит. Онор элбэх интэриэһинэй дьону кытары билсибиппит. Элбэх холор интэриэһинэй түгэн буолар. Матта Сөп. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиэхэ кыайыылаахпыт бэлиэр Дьэрэ. билиннэ. Билиннэ. Уонна дьэ бу сертификаты ылыаҕа. Хуох биһи кинилин хебээске турабыт. Хебээске таххабыт. Алло. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн. Бэйэҕин билиһиннэр хантан эриэн кэллин ким диэн ааттааххыный? Дьокуускайтан Ксения диэммин. Ксения. Ксения итиистиҥ. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ уонна эппиэккин этиэххэрэ. 1997 сыллаахха Прага куоракка алта неделя устата буолбут. Наһаа үчүгэй, молодец, дохсуну тыста. Дьэрэ оҕолор. Бастакыннан биһиэхэ үс холобур хоруйу WhatsApp номер битиэр ыыппыта. Уонна дьэ кини Дьолоох Дьокуускай куоратка киинигэр Килбээр киинигэр киинигэр самородок бассейҥҥа биир ый уһупту босхо сөтүөнү сиэн ылла. Абыраммыт сахалар. Наһаа үчүгэй. Онтон санатыах тустаахпыт самородок бассейҥа тиийэн сөтүөлэҥ, доруобуйаҕытын чэбдигирдиҥ, уоннаттан маны курдук эмиэ тигээйиттэн оҥоһуллубут чүмэчини эмиэ оттон үчүгэйдик уматаҥҥыт дьаҥ-дьаһах ыраах ырыттын диэн эһиэхэ баҕаснаабытын тиэрдэбит. Уоннаттан бу медиа оскуола курдук эмиэ үгүһү көрүҥ билиҥ. Оттон кыттааччыларга эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Ким күүстээх, ол кыайдын. Бары долгуйа түмүктэрбитин күүтэбит. Уонна наһаа үчүгэй бу маннык Муус устар диэн фестиваль өрүү буола турдун, оҕолорбут, эдэр ыччаттарбыт сайда турдуннар, өссө элбэх проекттар, салаалар бар буолуннар. Оннук. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон кыдьыкты муус устар тэтимнээх уонна күүстээх күүһүн курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр араас хайысхалар ыччаттарын эрчимин тэтимин көрдүбүтчи уонна Уонна хайыы түмүкпүт тиийэн кэллэ хомойуох иһин аныскы эфирдэргэ дылы көрсүөххэ диэри хайаан да биһигини кытта бииргэ буолун Көрсүөххэ диэри!